Este árbol fue alcanzado por un rayo y ahora su sistema vascular está expuesto. El sistema vascular de un árbol es el encargado de llevar agua y minerales, desde las raíces hasta las hojas, y repartir los azúcares producidos por la fotosíntesis al resto del árbol. El movimiento de los fluidos en los árboles se debe a la presión de turgencia, un proceso que está regulado por los estomas, pequeñas válvulas, en las hojas que se abren y cierran, a voluntad de las necesidades de la planta.